i sopi sanggam tamtah ahung genthei chu kivet na hile ti ham, kikicha talou na. Ei, numei chapang ida genthei le kei ipi dinga kakichol dem, ipi ta kei kache dem ti jong chu ilunga hung umin. Kon khat didi chu adongma, anan chu bui jeh a chu sum themkhat kalo thei dem ta ahilou le. Gamdang a inko a sopi gabel ho jong chu iti sei ta numei ho jong. Aseina chun nal thei lou vang dongma neo le. La dongma broken kit ta na. Ahile ta chu, anan chu keiho volunteer lang chu mi 100% a chu 20% tabang hi heartbroken hi chu. Adongma te gamdang a potdoh le na. Adih mong mong e. Hitabang condition hi ha sumo hi keiho. Hello, sir. Hello, bro. How are you? I'm good, sir. Nang toh kihou nom na hi lhani lang, lhani lang chi ta na. Yes, kiphat lam sa ka den. Na dam dam na mo, as nang vang. Don sinu na inge. Facebook nen online ka nga ji. Facebook a na number thum di kati ya chu. Ipi lam a sapen in nilhah pha o. Nilhah pha, nilhah pha. Sir, lunghel lang omen. Tuchung iga kimu kit thei he, iga kihouna he, kum ni kum thum beh talou de, Anglo jou a pat. Anglo jou a pat na kihou kha lou te ni he. Enge. Ni khat chu, hidang jong hi a, ipi le na phat man tamtah nin pe je na masapen kipa thu vel vel kan sei jeng e na. Ei, chevang chu sei hi beo, bro, sang chevang chu. Just we are friend, you know. We are just team. Idang jong hi a, tuchung phulot helou a, Meitei ten gal hin bol khum jeng u he, mi jouse a neo a len a te khang in a kipunan. Sei ding jong behel in na. Chumi chung chon a chun gal kap nom a kap thei lou. Ahilou le, adei khom a gal kap jou lou a, dimset a um ahin, non na het thiam diu ka tahsan. Ipi le tuchung boina thu chomkhat ga sei te kati ahin, iti lang dol a i kiman chau ham ti pa hi na. Adang chu sei dao, na kikhel hi lai hi, na lim hoi mong mong na lai nang vang, ji nang hen. Na hairstyle jong chu, nang hairstyle ka copy gu thim le kei a hi, ka sam sau thei mong mong lou na. Oi ya, kei a thang sei ta upa ho hairstyle bou. Vang nang hi, na body structure na, na body shape to mo le. Hoi sa ni choi ta hi, sau lam ning na kilo chu nang hi, king pen a sei ding a. Kipa me masapen a nei ga sei phat chu ka mood fu hut nin, ken tunung pan tang ka te na. He, ko he, ko he, bro. Ti khat chu, tuchung Meitei gal hung lhun di hi. Nang he thiam pan kisei jeng le, lhagao lang hen nang, ipi lang pang jong le, kana kineppi khat. Naote gol hi jong le chun. Ai tia pat ina kihet to a pat mi, am phat jouse a mi tilkhou hat chule taona lang pang hi loi le gol la ang na man ji hin ka het dan a, ina um khom lai ho a pat a na. Ka thei dan chu loi le gol, loi le gol la a, jachat imacha helou a, Pathen thu a kimanchah ding ti ho hi na lungtup khat ahi jing in na. Vang hi sem. Thu ang he ken ang kana hai mil pon na, Henglep khopi ho a, community hall ho a, adammo veise hung shooting pen a hung um lai tau a, na hung tau chule, Kholmun ground ho a, phatecha kikhop non nei ji ho ang lung in alang jing in na. Ka ga sei nom chu tuchung gal hi, ahung lhun ding hi. Tabang gao, tabang a het na nei masa dam ahilou le. Pum het na na het pha lou ham, tabang hung lhung inte ti jong na na gel lou ham ahilou. Na lunggel a tabang hung lhung thei ding a he. Idea kiti le na lung sunga na na gel kha jeng am? Kei vang chu na, gal vang chu thing pen a sei ding a chu. Enge, ka chon phai kati nang chu hilou, ka chon siang kati nang chu hilou, ahivang chu Pathen chu i jo chan a kihou hi a na. Ahivang a chu gal lang kiti ho vang thing pen a kei vang ka nei lou. Ahivang a chu gal hung kipat ding hi kana ginmo tho ta chu, tukum vang, tukum sunga vang um de ti ka ginmo tho pi jam tile. Meitei te um chan hing hoi talou na. Ajeh chu kei ka pa koma kana sei ji chu. Phone kana bol ji a phai ka um ka pa in langa um hi a. Ka nu le ka pa ka phone ji chu. Gal vang hi um thei hi, Meitei te um chan hoi tapoi, ajeh chu. Gal hung kipat masanga hi Moreh, Motbung langa eimi chapang khat tha diu chu la na. Ya. Ajeh bai hi la drugs ju he ti va tha diu chu. Ahile chom phat jou a, a thot a chu koi ham til MNRF ho kahi ta ven tiu chu. Ahile amaho hin, chapang kho helou beh a tha kit uva MNRF a ngoh kit u. Ahile Moreh lam mi khat in tha kit u. Athat chu Meitei ho di chu ama koi ham tu ga that kit lou chu. Atu ga CBI in kol lou talou. Ahile Meitei te um chan pha se la phai song kijot pan ta. Facebook dung ho social media ham dan vang hi. Eimi te gal, gal vang han bol nom ve ti ka het ta, chuphat na ka pa koma kana sei ji, ahivang a, nikho phat le ni te vang ka het lou na. Meitei te nu si dan dan hi ka het da kan het phat na hi. Ajeh chu Chief Minister pa a politics se piong ka het ta chu gal eimi te mu nom tapoi ti na. Ajeh chu nang Ahivang hichan lou ma gal. Phai sunga um jing khat nana hi a, Meitei lah a lha mi jong nana hi a na. Ijat amaho sentiment jong kahet chu kei hin. Ajeh chu ipi ham tile, amaho agam u jong hung neo ta na, amaho mi hung tam tau na. Ele amaho mong mong hi ti sei da. Imphal area only 7% area bou amaho chu, eihon tamjo i um kol u ahi tia chu. Amaho hin tia chu chance, itile gam kilah pi dem ti, reserve forest an koi u aban le drugs business bol ho, drugs traders ho in ginmo na. So a kona hi suhmo ding, daldoh ding ti in gel tho chu, tua i gel ngoi chu, thingthai gal hung di vang chu, Kuki Inpi jong kum ni masang na sei tho tai ana. Ajeh chu gal hung um di hi. Eimite, kiti theu te, thal meilou kichoh te ti tho chu. Ahivang chong chu, enge. Achom hitan kei jong ka ginmo tho ta. Ajeh chu gal lang hom cha vang chu hilou na. Enge. Meitei te, aum tan a conscience o, Meitei te lunggel dan ka vet na pat na vang chu. Ka het ta chu, gal vang hung um di ti khat chu na. Kipa um e, chan na ga sei chu, kiche mama jeng chule. Henge, tuchung gal a lut pai ta le, May 3 a pat na chu sir pa, hoilai mun a na um ham nang, sat chilai ta, May 3 a. Kei hi ga sei leng iti sei dam. Phai a hi kei choir ka pan chu. Na ka sa vini wa hi hoin ka kai ji. Choir jong active choir ka hi ahile. Chi ga sei sau be jam lang am dan bang hi. Chi lai ta hi. Kei jong hi. Gampam exam bol a ka hung doh chu. Ka hung doh. Ka le kile. Manipur ka lhun chomkhat koma hi MPSC exam pai pai ta. MPSC ka bol chai le. Ahile, chomkhat jouva hi, lekha UPSC a kahung kigot lai ta hi, ka kholang vai sports, keiho lhang sports na, exam sports kiti khat um ve to keiho lhang a hi. 36 chan ahi ta to tukum chu. Le cha hi, compare ding a in kou, host ding a na, host ding ta te. In kou hi kei ka nop lou chu, ajeh chu amahon, iti sei da, sadan tah in hetsah u chu. Maybe program chu, Henge, yo phat che te, jing le thai hile, iti sei da. Tun lha da bang in hetsah u na. Henge. Acha kei ka nop lou ta chu. Hung thei ponge ka ti chu, a chu. Ka gel gel nung thei ka sa ten ten la ka ga che le, ajing a gal kipan chan hi chu. Oh. By God grace a chu, ka safety di dan chu kei chu. Henge, aban ga kichal kila sat pu a, lha masa lang a chun mi nunao chapang ho, gal hung jam ho, na boipi dan ho, thu neo khat ka na mun na. Hiche chu hoilai khoa koi ho chu na toh kha hi tabang a, vet jou vang ahi poi, na pan lah dan chu kipapi um behseh jeng in. Tabang chen a kipa um e. Phat gollhang thahat lai din ahilou tina sa chu. Na hun, na phat man tam na na pia, nampi a dinga pan na la hin. Chule, nang hi volunteer lah lah ang ha, ga kisei phat na chom hilou vin, Pathen thu na na lung alut na na sat. Pathen thu na na lung alut mong mong in na um na jouse a hi. Ichan a loi le gol ho tilkhouna thu na nei kha am, duty na potna ho va ahilou le, lhagao langa. Ale chu asei man phat na nei lou ham. Ahi chu, gal kei vang chu, gal hung kipan a pan a chu kasei chu, chu kei hung, hai, tenge pastor hung chu kitaosah thei tho na, kei hung le chu pen a pastor mo le chu keima. Lunggil tah kache tao chu, ajeh chu, tua hi mi toh na, gal hung kitham ding ahilou le, sei thei lou, gal hung kitoh ding ahilou le, mi toh kikap to ding ti kaginmo chu. Ahi tia hi, hoitah taona kakiman na hi nge. Pathen chu kahat mo mo tina chu kahilou vin na, eima kigelna pa chu kate. Tua kahung kigel a, kanu le kapa taona in manpi, ahi ban le kei hung kachang sah a taona kakiman na. Tuni gei hi keima MCO na hi ka Bible ko hi kalah doh lou lai chu, ipi ham tile. Sei thei lou chu, ahivang a chu, ipi kitoh kisei thei lou, katahsan ti ne, Pathen chu, ihuh ding ti kakitahsan na. Aban le, gal hung kipat tila hi, keiho kholom a micha tuni gei a boi lou lai. Tua front line la chu mi abui a chu mi kong khat chun, amaho lang kibuipi na vin te ti chu ahivang a chu, ijat mi chu la. Ichi diu ta kachi u. Jan li tabang hi kijom a kamut lou e thing ben asei dinga. Iti lha sa. Akha lou te. Iti lha vel chu ham. May date 4, date 3, 4, 5, 6 ho tabang chu na. Ahung kipat lai, abul na. Ahung kipat lai kiti ta chu, i la chu kei jong. Thal jong chu, thal khat seh kanei, aban la chang thum seh seh kanei nalai chu ahivang a chu. Kapan jing hin. Bunker dung hoa duty pu dung phat le vang chun loi te kom kasei jin chun Pathen thu cha kasei lou vang chun pastor lom evangelist lom kilou jong chun kasei jin. Khat ten Pathen koma taona kiman tin aban kicha pou te Bible vang hi thei chan in neo cha cha kipu tin. Hang ten pang kisung ten pang ti ti vang kana sei jin na. Kipa um behseh nge, i khat, iti sei dam, gal a hung jam ho, natoh kha ho, lungset um tah tah um ding chu na i nampi uva, nunao chapang ho. Um e, um e. Namit tah uva, namu diu chu. Tun ipi nagel doh uva, hiche namu uva chu, nangho gal kap jing kiti le, front line a um jing nahi uva, iti chu hile, family problem jeh a nakijam doh uva, hita, jam doh tile melse a. Tabang a, aji acha toh, hung kitol jing, gal hung jam jing ti jong um tho chu na. Aboi dan chun jana Jan kima hi hung, ka loi hung jam hong hi hapta ni bep hin lai chun naosen anei nei hi. Ahivang ama chu mol chon la light la kivah thei lou, jan a chu ta chu hung toi tho va hung va. Naosen chu kah la hung kap ji pa, naosen chu bang naosen, hapta ni bep naosen chu min a kam a sit na lai a hung jam chu. Ahile chu rescue ka kibol chu, rescue bol a ka chiu chu, ha vang chu ha tho. Ema i sei dia, ti sei da, mi a ground mun a kium hi a chu, i sopi sanggam tamtah, ahung genthei chu kivet na hile ti ham, kicha talou na. Ei, numei chapang ida genthei le kei pring a, ka kichol dam, ipi ta kei ka chira dam ti jong chu lunga hung um in. Hichin lha di jong chu, ka keng hi ko liu hi chu, aji chu, mol chunga kikalna chu sao behseh in tin le. Ka keng jong ko liu, aban le. Iti a phatcha kimu talou, phatcha bung kineh lou le hin, i kam ho hung na doh na, i sung hung nan tin le. Ahile, Khopibung firing nia hi, achom phat ka sei le, Khopibung firing nia hi, ka khih lha chu koma hi, sunga ka op ka ta hi, tun gei na dan hi chu. Doctor a kivetsah jong le, iti sei da, relief camp hung visit doctor a kivetsah jong le, nanga hi, gastric nge ti, ahivang chu la, gastric nang thei mong mong talou ti chan hin na, tu gei ka ti thu dan na la, ne vang kei jong ka pan e, thing teng Pathen mina kisei le na, Pathen jong panpi in. Na, na sei hi na mau, ijakai hi na kihesoh kei hi na pan la dan. Mong mong a tu chung gal toh kisai a hi, eiho Kuki society a ipi explore ipi mudoh tha na nei e. Pan la, iti ti dam, ban tha jit khom lang panga he. Oh, tu chung gal vang hi, atheng pen a sei dinga hi, eiho hi, gal anom hi le vang, eiho sung kang i kibui ri vang ta chu, atheng theng a ji chu. Kui chu ma pu chun, for maybe, nang chun Kuki na pom mai thei, kei jong Thadou ka pom mai thei, nang Thadou na pom mai thei, kei Kuki ka pom mai thei vang a. Hiche teni jong hi eiho kah a kinahna ding hung um, aban le iti sei dam eiho kah hi. Lhang lhang lam kingailutna kijatona um thei behseh lou tabang na. Hiche eiho kah a gal hung mi aphatna khat chu ipi ham tile, eiho kah a themkhat unity vang hung doh e. Kipah behseh. Vang hi. Na sei toh kichehsel chomcha hi vangin. Among mong a gal hi separate administration del hi tauvin na. Hiche hi, i tup pen u hi i mu diu a, na ginchat nam nang khangthah lunggel hina jal a, tu neo khat ga sei ti mo. Enge, eiho chu, ei chu Pathen lom kilou chu, predict kibol thei lou hin, ahivang eima lunggel vang chu hile. Tu dinmun a i um val vang hin, separate administration a mu tu vang ka tahsan behseh tapoi. Dih chet tu chu. Ajeh chu, ipi jeh ham tile, atheng theng a sei dinga chu, number one a chu gal hi chu thil kibol hi. Atheng theng a sei dinga. Adih mong mong le, ken jong ka ginchat lou ahitai. Mu dinga ka ginchat lou kiti le chu, ama um ding a, na jam jam jeh uva ti ding a. Thil chi dan hi i vet na. Ahilou, theng theng sei leng na, umdan chu, ipi kisei vang a chu, gam ijat hi history na sim leu chun, gam mu jouse hi, thisan naisan a lung a gam amu chu. Ga sei dia nai pen a, i sopi chen khompi u, Mizoram te jong, eiho Brotherhood Mizoram te ho jong. Atampa na thi uva gam amu bou chu. Tua eiho, thi lou ding. For example, tua mi nei tha tha jeng diu. Eiho hi sei dia ha, revenge jong i la ngam talou. Tuni mi khat bang cha thi le, i nam sepai hovin, revenge la le ti nang um talou. Ahile dan Meitei ten kichep nai mang tau, news a la, kum chan la, i sei phat talou eiho. Even news la na neo pen, North East News kisan in jong, eiho chung sei talou. Hila chu, eiho, separate administration ti ti vang ma chu. Agel na chu impossible vang kati nom poi vangin, ha vang hung hahsa de, separate administration mu diu vang. Ati, chevang chu ati mong mong, ale tukum a nampi uvin alhangpi a Christmas man thei lou ding thu hi ipi tin nagel em nang het dan a, sorry, nang lunggel a chu pha nasah jeng em ahilou le, man thei hi tia nagel em? Christmas man thei lou ding kiti vang hi, ei dinga chu vangset um tah khat chu ahin na, theng theng a sei dinga. Eiho Christian te dinga chu vangset um tah khat chu ahin na, hinla. Gal ahi tan, a Christmas nom tan kimang jong le, i sopi sanggam tamtah, a insung mi tamtah thi um ahin na. Enge, dammo veise a thi chu tele khoh tapon, ahinla. Gal a min, deilou bol a bol a, suhset loi, ahilou le, mei a hal lit loi, ahilou le, atuh lit loi, akap lit loi um ahin. Ahin langa Christmas, a insung thilou te nom tah man ding, ahile, athi te insung i ga gel a hile. Pohnat um jeh a chu kei vang chun hinge. Anipi ni chu just 25 ni kimang hen la bang chu. Iman tang le thi um na tah mi kimang jol kati jeh a chu. Ahin la kipah tah man ding lai sopi tamtah in. Tiam lungnom o tah in khu man ding chun na. Ajeh chu tu gei a hi athi ho lungnom kilah doh lou lai chu theng theng a sei dinga. Nge, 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 adih behseh, ani khu chu Christian cha khat ihi jan na lou a chu taona man mo ahipoi na. Alang khat na. Taona man jing thei na. I kihouto le vo chang thamo ahi poi, agu a chu. Thamo ahi poi. Chu se lou ahi vang. Ahi la chi dan pa. Alang khat na i Christmas nipi niu chu i don ta jong leu. Christian toh kilou kilou. Ya, Christmas ti teng la melse tan a lien val tan na. Apa e kipah um behseh tu dinmun a hi na training ho ya kai na pan dan ho mi jouse fit na chu na. Sun sun um na chu na. Tu ta dia vang hi. Thal le maicha kisong na chu ti lou, Pathen a kisong masa hi jong le. Atam jo vang hi tila toh ke ding a vang chu amaho mi 1000 hung kon jong le kinung bek lou ding tai tai. Kinung bek kati kit nin. Kibek kap lou, kibek lou ding tai. Adi, adi, alang khat na min asei le ka la he sat. Khop jong ka khop gam ta ve kei jong tabang tabang. Chi chi che i choisah lou le gamdang ka jam be tai ti jong um sau sau tan na. Hi chu ipi lunggel anei jo hi dan. Nau khan ka sei kiti mo lou. Um um thei mong mong. Atah hi ji chu mi training bol mi volunteer hong asina chapang ngan tabang hin na. Ahile, apo chu min kartus chu ei sei vang chu num behseh lou chu ji chu. Gamla ang choi le ha chu o, thing thang na. Ahile, a range hong sao lou, aban auto hong hi kit lou na. Ahi ti ahi mi vang chun a choi nom be chapang cha cha ya chu. A thal lou ki mai le te ho bang le mi, a mi lhoma a thal tam chu mo. Ahi hoi ti le, thal lhoma mi kitam, aban le, galhang kitam chu ahi hoi. Adi. Galhang kitam bang chu, mi volunteer song jam mo chapang ngan ma tabang hile, na min thal choi nom ni tamo pan ahile. Amon chu ang choi sa leu ting a le ting kin ana hung su ji, aban le, ti sei ding ham, volunteer song ka jong chu ka le, gamla a kimu mi teng le kisil lou, ni thum ni li kisil lou ding, ahile, ganhing in pe lou kitha ding, ta chong mi tha si nan ne ban le, kong khat de de chu adong ma, an nan chu bui ja chu, sum te ma ka lo thei dam ta, ahilou le, gamdang a in ko, a sopi ka bel ho jong chu, ti sei ta numei ho jong. A sei na chun nal thei le ma dong man neu le. La dong mo broken kit ta na. Ahile ta chu, aman chu keo volunteer la chu mi 100% la 20% tabang hi heartbroken chu. Adong mate gamdang a po do le na. Adi mong mong e. Ita bang condition hi ha su mo he keo. Alang khat na, hi cho chu mihem hin jala chu um thei mong hi ya na. I hon, i het thiam thiam deu, i het thiam nai di mo ngai ta chu, tu dinmun a ha. Pathen lungset a, kum thah i mu kit na le, kum thah kon a phat tah cha kipat thah kit ding, lunggel thah nei ding ti na gel tho am? Gal le tol lang pa. Tu ti da vang hi, a kum thah ong ka ti ta lou, kum lung ka ti ta lou, phat phat dungjui a thil kidil pi ding e tai na. Henge, henge. Ka um jing tai. Ne le cha lang pang phana mulun tar ho a dinga kiti le. Energy lang pang. Ne le cha pang hi, i gamsung jong i ti sem ki ba, gam na ai hong hi, i galmite sanga vai che mi kin to ma hi le. Ai ho hi, atam jo a ho ho hi, 100 la 80% tabang hin, ti ham, he phalou tam khat um le. Ne le cha lang vang hin, kithopi ding um behseh lou. Hita chu, sa ho vang hi kina be ta lou na. Tam jo hin dal, alu, ahilou le, phat phat dungjui a hung lhung, season dungjui a hung lhung be ho na, mai ho chu kinia, ki um tho. Pathen lungset a, an che na ne thei chu kipa um en na, an che them. Sa le nga chu pasal hin jal na du chat tho ya. An chen na ho ya Pathen thangvah u. Lang khat na von le chen lang pang, sil le chen lang pang hi free gift na mu kha am galkap hon? Tu, ania, loi te training bol chai chat va vang chu na. Themkhat uniform time a chu kengkoh, toka, songkhol. Hichu na kihom a, tu gei a vang, ma cha vang kihom hi lai hi free a chu vang. Nge, kipa me ipi jong le ngailutna jal. Number one, ngailutna dihtah na nei jeh uva na pan u ahin na. Chuti di dan, chuti ta sei di dan. Chule, gamdang a hung ho, family a ho, thu chom hita le, family a hung sei thau, gollhang tamtah ji nei lou hung um in na. Delhi tah tah, Chennai khopi, Hyderabad, Bangalore, hiche ho het dinga ipi kam khat kam ni na sei nom am ahilou le. Min theng pana kiset ei ha oimo mong mong uve. Na hung gamdang a Assam khel phat phat chu oimo ka chan ahi tan tua. Keiho dinmun hi neo khat na ga sei thei ding ham gal hung jam ho ti angoi te Manipur hin dalha hung ho, gollhang ho dinga. Hinge le lam khat na chu, iti sei dam eiho hi ga sei dinga chu, Meitei te population hi eiho hin, eiho, for example, amaho hi 52% hi chu, all Manipur a dinga hi. Population. Eiho hi iti sei dam, eiho hin 20% kiphalou chu, eiho hi 15, 16% bep chu eiho Kuki te mong mong hi na. Ahile, laila chom dan chu, gal in tu phat va nge, gampam a potdoh chu, a oimo hong chu le lam khat na oimo ding hi behseh lou ahivanga, Ache doh hong chu oimo di hi behseh lou. Ipi jeh ham kati le. Apang dan hong chu, ache doh hong iti sei ding ham. Kasei, asei dia chu upa hong chu ache lou boi ta ji cha chu vana ring chu nge service nei lou, ahile langa toh ding nei lou chu kholanga. Ni le cha kha be lou va le kujong mo pi ding. Hibang gal a man chu keiho ni le cha kanei pouve kiti lang le. Ni le cha kanei pouve ni pi ding kiti le. Min hibang gal a ta nu ni cha la kho lam ti kit le. Hiche sang la chun kei gamdang chingin kaji kacha kavan thei la ching chu. Jong chu hi kit na. Ahile. Mi ko nge gollhang chi rong chu ale lam khat na chu. Gal a ta chu oimo thei tho na chu gollhang hong chu na. Upa vang chu ma go tau tin. Gollhang ho vang chu, henge, kei gel a vang chu le. Gollhang hi le, nam ngailutna pa chu, national feeling pa chu kati na. Na chu i gal a, tuna hi i sopi jat tamtah thi ta chu pasal. Ahile, i gam jong hi min i neh neh ta chu. Ahi chang hi, che pha khop lou a gamdang a jamdoh a, i nop i pheng a, chona kah le hinkho nop man ding chu i ga gel a hile vang chun. Thingsa jat mi nga lu pui ti thei na thingsa na chu. Ahinla, ka lekha sim a boi behseh in kei hi lekha sim ban kahi in, kei ka che lou inge ti le vang chu le lam khat a chu. Nge, amo tong chu kho nam poi jong le. Hiti chan ban Manipur a AD 600 na pan a ban hung kicheng ta min. Refugee, immigrants ni he tiu le chun. Ami gam a di chan pi chen thei ro am dan chu kati na. Ati. Hita bang ka Manipur a chu chen thei lou va le, ta hui gam, hoilai gam a chen diu ang le lam khat a imi te. Min in dal doh ta leu. Myanmar ang kicheng thei lou ding, Mizoram ang kicheng thei lou ding, bon va chu. Eiho ka ban kitoh mo thei a, min hoilai eiho chu ngailut diu am le lam khat. Hijeh chu, gam tum mun ring a hi, pan ha lai la lou va le vang chun. Adih da khangdong ho chu te, ta chapa ho, phat la lou va le vang chun. I dihna le mona hiu te le chun, gal ha bol a bol va. Cha kona chung so separate minister mu lou va le. Gal um e ta gamdang a chi jam jam va le chun. Kong gal sat ding, gal sat lou ting a le min, chung cham tai tin tin min. Chamna thun sei le a thi hong free hi ding, in i lou thal hong free hi ding hin, ahinla. Mi kei lunggel che le vang, mi chia che ta le, it's okay, aboi poi. Mi 30 lung kitoh mo kipan khom sang a chu, mi 10 se che kilungtoh ta kipang a, akhoh poi kati kin. Ati. Le, mong mong a, frontline a pang ho koma ka sei nung chu ipi ham tile. Mi a chia chi ta le, ko ngai he kati chu. Mi kati ta mo mi, nge meithal gin a chu kicha mi hi meithei ahilou le. Apasal hina ang chu, meithal dom thei lou ahilou le, galhang lou hi meithei. Chu chu le lam pha i ko kong la kan lou hin na. Bui tha be mi bou hin. Acha pang pang vang chun ha pan a, phatia lunglut a, kithungai ta a, lunglut ta pan le chun, chu chu hoi lou kati. Kipah chu lunglut lou tam ta pan. Nasei jouse chu pai ding aumpon, abon a chu Pathen lungset a nasei jouse chu pai ding aumpoi kiti le kijou lou ding ahin, kitilkhouna tahtah ngam in pasal hina jal in. Among mong a ipi tale, kum hung lhung kit teng in galkap nau hina, lha 7 lang na galkai tan. Athi, mithi ho hi vui lou a hiti koi jeng u ahi. I ati dem ahilou le, ti dan chu phajo ham, iti vel le chamlhatna imu teng lou ivui got u ham ti pa, het nom jong um in na, nang het dan a, ipi dinga hitia ikoi jeng u ham tuchan a, athi ho hi. Keima gel bang hile vang hin, hitia thi ho le lam khat tua hi, ijat mi thi ho hi, mo ma kikoi vang ahi, min lungset anei talou chu, mo nga kikoi vang ahi. Ya mo ka koi va, gancha sanga min vet nom lou koi tua hi, thu ka ja to ba hile, guhthim a kei gym, JNIMS a jong kaloi, Naga lang ho doctor jong um in amaho katoh kheu le. Na mi ho koi koi ham, ami, alim hong khe tapoi ti le na, skeleton type a um gam, atui lha gam in, ajun lha gam tai ti thu kaja in. Hitia jat mi tamtah tah thi a kijam hi kaga gel a hile. Kapo vang kapo na mo mo nge hiche, athi ho in, in pi lou vin kei kivui doh vin ti thei na hinla, tua i nampi lam ka hon pi ti gel ham. Hiti chan mi hung che ta a, ya hung hi, kum mi, ni ya hung mu ta va. Tuni geiya, vui ding igot lou, kilah doh ding igot lou, kagel a hile vang. Potna vang um tho e. Ajeh chu, a insung mi athi te insung ipi gel ham tua hi, um dan chu. Achang chu, henge, alim chu hethei ta hijongle min, acha khat chu lungset tah a vui nom ding ahi na. Tua, gancha sanga khoh jo a kibol a ta kikoi dan vang hi, kapo vang kapo na tho e. Tua, phaya mo chu chu tua nang nasei chu na. Ale, phaya, chu, jin. Parap la jong, aisa jong kikoi lou ti chu na um dan chu. Amasa a video leak khat kamun tin, amo mo nga mi jong hi, mo ma koi kiti jong, ahung sot behseh teng lam hi atahsa hi tam, keh la tabang jing um hi na. Um ta um gam ta mi chu. A video jong kamun masa kaloi pang guhthim a, tam ha video jong kamun na. Mi koi hong chu, phone kimo khu dan dan tabang khat na ta chu um in. Hita chu min iti sei ding ham, a rim sa na tong hong chu mi, amai lheng an hia kati min. Dan, mi ta chu koi mei mei thu ya, min lungset na ngailut na neilou ta chu. Henge sir, kipa me, kihou na nom mama jeng in, achaina lam jong hitan tin, volunteer all Manipur, Kuki chate umna jousea volunteer ho het dinga, naga deisah um thu chang khat chang ni lungset tah in neiga seipeh thei vo. Naga sei thei e. Naloi nagol ho naga tilkhou nom lang pang ti da ham, Lamka langa volunteer ho, Sugnu lang, Moreh lang, Jiribam lang, bona i umna jousea ho het dingin kam khat kam ni tilkhouna thu jong naga sei o. Ai, volunteer ho koma ga sei nom chu le tamtah chu kihe pon na hijongle. Volunteer ho koma ga sei nom chu ipi ham tile. Gal lai hung hita in um dan chu gal i tu phat uva hi, asei dan neh le chah thing, number one a neo pen a neh le chah hung hah ta chu. Neh le chah hung hah phat na hi, phat khat lai a, hapta khat na sa bel khat bel ni, ani ni tiang chun sa kin neo ta chu. Ahilou le, neh le chah hung hah ta, ahile, sil le chen hung hah ta le, hung kikan thei to ahile, volunteer sung ka hung kina na kibouna hung um nom chu. Hichu ngim pi a chu, ka kom le hung kisil theng lou, ka kom le neh le chah hung tui lou teng le chun, ngim chu kina nom na ahilou le, kihetchet hung le le thao chu teng le na. Ahivanga, volunteer koma ka ti nom vang chu le. Eiho dinga, nikhat ni ni a den tong hilouvin, eiho nampi a den tong kije, mi jouse volunteer jouse hi, Sugnu la ka thei poi, Lamka ka thei poi, Kangpokpi a ka thei poi, ahilou le, Saikul a ka thei poi, mi jouse hi, Moreh la ho ka thei poi, mi jouse hin, genthei kithoh lou va le vang chun, gam hung kimu lou ding, chuphat le genthei kithoh hung hi, keima seh seh ka thoh e poi ti ding, eima dia kigel a le vang chun, dalha thei na in la, ka bol hi, ka nampi a ding ahi e, phat khat teng le ka ji ka cha, ka insung min, nuam asah na ding ati vang, i gel lou va ahile, volunteer ho genthei thoh vang hi. Ijat kisei le hi nge. For example, in gamdang a um hon jong, sum hijat le ka toh ve ti vang in ahinla, volunteer khat in genthei kithoh kiti hi, aphai u lou he, mo genthei thoh in na, liang pha keu genthei thoh dan ham dan chu. For example, ka kom le, kei di di chong phala chu, ti sei dam, mithi ho te loi le pai thi ho, ka mu mu ing chu. Ka in kon ma nu mo ji chu. Chu, ka kilang ji nai le, ka kin ji chu, le. Mi ho chunga kisei thei lou ka kom le jan dunga chu, i gal mi ti ta lou va chu, jan a te ti tau ten na. Thil a te ti ding, ipi da mong tam chu, lang jing hi chu, le chong chu, kitoh jing ta bang lou le. Ka le gal mi ten het kha ban kap ta bang na, chu tong le chun, chu volunteer lou ai. Ahin la, mi ho koma ka sei nom vang chu. Ahui na, hui na hi le volunteer dem lou ding, aban le. Volunteer taona ha man pi ding chu le volunteer hung ei, a thin hin khu man ding, aban le, ansan ding, aban le, thu hat ding ti ka sei nom in na, ajeh chu neh le chah, sil le chen a genthei tamtah kithoh phat na, i kithoh hat lou va le, i kihet them to lou va kina na hung pon doh le le na. Nge, kipa me, ken chu hin tin, ina mo le kihou hou tin na, sat, ayo, le, le, bro. Ina kihet nau he, Anglo Kuki War je hin, vangsetpi ti dam i film jong so ta pon na. Hichong hi. Nge. Jachat um lheh jengin. Ai, kona jong um, lainat jong um. Chulai tah chu nang na fit lai tah. 2019. Nge, tua hi, tua hi chim ta hi. Kei jong chu ti ta chu. Chuti ta ve ta. Mi se va khei lou, a khei lou pa le na. He, he. Henge, ijakai hung lolhin dingin nasei bang chun taona hi jengin thupi pen na, hin cha bol thei lou. Nge, nge, bro. Damsel u tin. Nge. Apho le, aphe kithang jing lunglang jat jat kihou khom jing to. Ka jana salam kan pe bol. Nge, nge, bro. Okay, bye. Nahansan na ho hi chepi jing o. Nge, nge, nge.